สำนักพิมพ์ Post Book จัดงานเปิดตัวหนังสือ The Siamese Tale of Ho Chi Minh และกรุยทางผ่านสยามกับโฮจิมินห์ผลงานของสภาปาลเสถียรโดยหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวถึงเรื่องราวการผจญภัยของโฮจิมินห์นักปฏิวัติผู้ยิ่งใหญ่ชาวเวียดนามเมื่อครั้งที่เขาเดินทางข้ามขุนเขาพงไพรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสยามอย่างยากลำบากและทุรกันดารโดยมีพระท่านอนันต์ปัญญารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานหนังสือ The Siamese Tale of Ho Chi Minh และกรุยทางผ่านสยามกับโฮจิมินห์เนื้อหาแบ่งเป็น2ภาคคือภาคแรกเล่าถึงการเดินทางของโฮจิมินห์บุคคลสำคัญที่พลิกโฉมประวัติศาสตร์ชาติเวียดนามโดยผู้ประพันธ์ได้ศึกษาค้นคว้าอย่างเจาะลึกจากเอกสารสำคัญต่างๆส่วนภาค2เป็นการเล่าเรื่องในรูปแบบของนวนิยายที่เกิดจากจินตนาการของผู้ประพันธ์ผ่านตัวละครหนุ่มที่ชื่อว่องชายหนุ่มลูกครึ่งไทยเวียดนามผู้นำทางโฮจิมินห์ข้ามผ่านเส้นทางตะเข็บชายแดนแผ่นดินไทยในยุคสงครามเย็นที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าซึ่งทั้งหมดนั้นยังคงอิงเรื่องจริงเพียงแต่นำมาถ่ายทอดในรูปแบบนวนิยายเพื่อให้ผู้อ่านได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น This book is the story of Ho Chi Minh's adventurous journey across the mountains and jungles of northeastern Siam in 1928 and 1929. It narrates how brilliantly Ho managed to evade his enemies wherever he went, through clever subterfuge, meticulous planning, and imaginative resourcefulness. Ho was a master of disguise and a natural polyglot. He even learned to speak Thai, basic Thai, but he could read Thai and write Thai for a while he was in Siam for 2 years. He set himself to learn our language. But a polyglot, and I consider myself a polyglot, all you have to do is just go out of practice for about 2 months and you've forgotten everything you've heard, so much for polyglots. He actually enjoyed acting out the different disguises and parts that he adopted when he needed to evade his enemies, when they got too close during his travels. And in China, he had many, many disguises. He was geomancer, blind beggar at one part when the Japanese secret police were getting very close. He often adopted the role of a businessman, a soldier, and many others. In Vietnam, he adopted the roles of both farmer and mandarin. And in Siam, he was in turn a Catholic priest. His life was in constant danger, so it was a matter of life and death. But he acted out his parts that he adopted convincingly. At the port of Bangkok, for example, cleverly assuming the role of a Cantonese businessman, he managed to slip past Inspector Louis Arnoux of the French Secret Service by the skin of his teeth. Little could the inspector, who was waiting to arrest him, have known how close he was to changing the course of history. An arrest which certainly means certain execution for Ho. This book recounts Ho's revolutionary beginnings and the tumultuous times in which he lived. During his early years in Paris and Moscow, he had become a keen writer and journalist and a committed anti-colonial activist. By the time he arrived in Siam, he spoke several languages, including French, English, Russian, and Cantonese. His mission in Siam was to build militant cadres of resistance from the Vietnamese immigrants and to persuade them to join him in his struggle to free his country from colonialism. This is the story of Ho's sojourn in Siam, a highly clandestine operation. Nobody knew he was here. They only discovered it much later in his own memoirs and on further research. But at the time, the only people who actually knew he was here was the commentator in Moscow. Nobody else in the world knew he was in Siam. And this is a story of how his experience in the rough terrain, the jungles and the mountains of the Isan country, helped hone his political and revolutionary skills.
จึงไม่แปลกที่โฮจิมินห์จะเป็นผู้นำที่มีความสำคัญมากที่สุดของเวียดนามให้หนังสือเล่มนี้เป็นดั่งเข็มทิศที่ช่วยนำให้ผู้อ่านได้เข้าใจถึงโฮจิมินห์อย่างชัดเจนและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรือสั่งซื้อได้ทาง www.postbooksonline.com และ www.facebook.com/postbooks